បាទអនុញ្ញាតនឹងគ្រប់ជំរាបសួរបងប្អូនប្រិមិត្តទស្សនិកជនជាទីគ្រប់លោកអានហើយនៅក្នុងវេលាអាត្មានេះបាទគឺថ្ងៃសៅរ៍ទី21ខែមិថុនាឆ្នាំ2023បាទគឺនៅវេលាម៉ោង បាទដំណឹងទៅខ្ញុំបាទក្រុមព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍24ម៉ោងបាទប្រចាំនៅខេត្តស្វាយរៀងបាទគឺមានករណីបាទគឺមានរថយន្តស្រីទំនើបមួយគ្រឿងបាទគឺយកមកប្លង់ចោលមិនដឹងតាំងពីស្មានណាទេបាទហើយខ្ញុំបាទធ្វើការមកផ្សាយផ្ទាល់គឺអាត្មានេះណាបងប្អូនប្រិមិត្តទស្សនជនជាទីគ្រប់ហើយកុំភ្លេចជួយแชร์ចែករំលែកដើម្បីយកផ្ដល់ព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍24ម៉ោងជាមួយខ្ញុំបាទចន្ទថាកំពុងតែមានវត្តមាននៅទីតាំងកន្លែង រថយន្តដែលស្រីទំនើបមួយគ្រឿងពណ៌សនេះហើយមិនដឹងថាម៉ាកអីទេណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនគឺយកមកចតចោលមិនដឹងថាតាំងពីស្មានណាទេណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទហើយសូមបញ្ជាក់អំពីផ្លាកលេខរថយន្តផងដែរបាទគឺភ្នំពេញ ពី6ដល់6ណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទហើយបើសិនជាបងប្អូនណាជួលឡានឬក៏ឡានរបស់ជនជាតិចិនឬក៏ខ្មែរអីគឺមកយកទៅវិញផងបាទគឺទុកនៅហាលក្តៅណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនហើយជើងកង់មកខាងនេះក៏បែកផងដែរណាបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទគឺបែកធ្លាយជើងមកខាងហើយណា ឥឡូវណាថ្មីអស្រីដំណើបាទគឺមកយកវិញផងហើយសូមបញ្ជាក់ទីតាំងកន្លែងដែលរថយន្តដែលយកមកចតចោលនៅកណ្ដាលវាស្រែនេះបាទគឺនៅក្រោយវត្តកោះក្បាលតែម្ដងណាបងប្អូនប្រិយមិត្តបាទគឺខាងក្រោយវត្តកោះក្បាលហ្នឹងគឺខាងកើតបាទចម្ងាយប្រហែលជាកន្លះគីឡូដីណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទហើយទីតាំងកន្លែងរថយន្តដែលយកមកចតចោលហ្នឹងគឺ ស្ថិតនៅភូមិកោះក្បាលខាងជើងបាទឃុំសំរោងស្រុកចន្ទ្រាខេត្តស្វាយរៀងណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទហើយតំបន់នេះគឺតំបន់កាស៊ីណូស៊ីងហៃបាទគឺឲ្យច្បាស់ទៅបាទគឺតំបន់នេះគឺតំបន់កាស៊ីណូស៊ីងហៃណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទសូមបញ្ជាក់ផងដែរបាទគឺមានតែរថយន្តទេបាទហើយកន្លែងនេះបាទដូចជាមានបាទមិនដឹងថាយុគមិញមិនដឹងថាគាត់ដុតអាំងហូបអី ឬអីទេណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទគឺមានប្រកັດភ្លើងហើយមានទាំងដងទឹកសុទ្ធដងអីដែរបាទប្រហែលជាគាត់ដើរលេងមកផឹកស៊ីអីមិនដឹងទេណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនហើយមិនដឹងថាគាត់មានបញ្ហាអីមានរឿងអីបាទគឺគាត់ទុកឡានចោលនៅនឹងណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទអពីព្រោះឡានមួយមួយទិញថ្លៃណាបងប្អូនប្រិយមិត្តទស្សនជនបាទសូមបញ្ជាក់ផ្លាកលេខម្ដងទៀតហើយអនុញ្ញាតឲ្យច្បាស់ជូននឹងបងប្អូនជាប្រវត្តិនឹងទេស
mui đập mui nhé bông bông bay mất tôi chân bà hay là nâng miền xem mặt cách nào đây đây là nâng bà hay chỉ chụp sau chụp ấy ơi bà hay xem mặt cách nâng quỳ đứng từ cạo đam chờ bông bông bay mất tôi chân bà bông bông bay mất tôi chân bà đi rất chân hay và sân chỉ bông bông này school mẹ rất chân đi chú ý bạn bạn không đồng bày khi chúng bạn đang đứng cả rồi mà cha rất chân bà và sân chỉ bột bảy con gọi là màu đứng màu đồ băng gọi là màu đứng hai chiếc mà chú cho tay đại đó bông bông bay mất tôi chân bây giờ gò mình toàn hiện châu chết đại bây giờ chọn lá này cứ bật đó không mang cấp cứ ngất chân này luôn bông bông bay mất bà bà và bật chất chân đam đông bà bà chúng ta đang thành công nâng miên xây khá thế nát bóng bóng bây mật tôi chân bà anh ấy xây đi à xô kế đi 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 bàm mấy cái bà anh ấy không ai thấy nát bóng bóng bây mật tôi chân bà là lê cho phân bình bì ác xú cao bóng mùi tập bóng mùi bà rồi dân đây là dọc một lòng cháu nơi ở nơi nơi ở trong chùm nó giờ phun các bạn hàng bốn phun các bạn hàng trường nhé bông bông rây mà tôi chân mà phun các bạn hàng trường và không sầm ráo mà sắp chân tía khai xoay riêng nhé bông bông rây mà tôi chân và bà bông bông phơi mật bà hay xôm chim riệp chun đó là bông bông phơi mật hay bà ní cứ trong bản thôi cà sải tua nơi nơi hà cái đào tê bà miền đào chơi mật đào tê bà một mai phai hay bà cứ nơi cái đào viên tê bà bông bà
bong chân phơ bên kia bên kia phơ vậy từ nay bong lăng chúng non chướng tới chỗ bong chúng chụp lại hay vậy nhưng bởi nhưng ta lăng non chướng mẹ bật bởi lăng chúng non chướng tới chỗ mẹ còn mình cho ơi đạn non chướng lăng cái chỗ mà phong cháo rồi mấy làn vô mà phong cháo không giờ tại nâng mục lan nó người miền bắc cắt tây bắc cắt đập lương đập ấy bay phun úp đáy nâng đằng mấy cái lấy nhưng bây giờ cả tiền đi em đằng cái khơi mặt mặt sao đáy ấy miền bắc cắt lương bay phun úp nâng cái lăng chung với những việc lẽ cái nạn là bị bà những đi chạm cái đá cái mọi mục hám á còn tại là việc bắt mà nữa ôi sao là làn phong cháo mà chui lăng cho non chương tích mau bà xong mà chia sẻ ở đó bọn ôn bây mất ở tốt này chân chỉ tì cổ rụp bà bọn ôn bây mất ở công phí ở chui xe bà đồng bây giờ đoàn bùa rộng miền ở đó là mà chắc lan bà xong mà có đờ mực dốc lan từ vinh bà ở nơi cái đào viên sẻ này bập liên mau đã bây mê đấy bà cứ tuôn tại do lan xuống bà bị bố hà ni ở cái đào viên sẻ bọn ôn bây mất bà này cứ cái đào viên sẻ đây bà nè mà bọn ôn dương mơ đó nè sẻ này cứ sẻ chung rơi thịt bà bà xin chia tập liên mau là bì mê bây mê bà cứ lấy dây lan năng bà bà hãy xong chuyện mà non tít và lạ lễ giờ phnom penh pi a xíu cái bẩm muôi đập bẩm muôi nhá bông bông bảy mình bà ấy rồi dân đi cùng bùa so hay vận tài mình đăng tham mà ấy tê bà ở về đang chấm lại đây bà đang chấm lại đây bà bông bông bảy mình ở rồi dân đi bà khơi sơn miên là chi thế bà hãy tại mưa tư bà cứ sạt bà bảo kê bà ấy xong mình chuyện ti tăng mà non tít là bông bông bảy mình tôi xuống cứ nơi trong trong nơi ở phum các bạn hàng chướng không sầm ráo sập chân tre khát phải riêng bông bông bảy mình tôi xuống bà anh bây giờ trong ban ở ban thôi ca bà cứ đào rô tung rôm khơi nhé bông bông bảy mình tôi xuống bà cứ trong ban ở đào rô tung rôm khơi bà cứ đó là casino sinh hay đó prom đại sinh hay bà bông bông bảy mình tôi xuống này ở dân đại là do một lòng trao lắm con này ở trường kia ở cái này bà lìa ra trường này nó con bà hãy khăn khăn ông đồng miền xây đây bà cứ bây giờ bật chọc bật chân chân đem nó mà cứ bật bộ mà con thấy bật chân lấy bông bún với mật dương tơ tam đàn tôi sẽ cả lăng chung vinh mà xa tiết làm bay ở bông bún chữ ba chữ mũi nâng của đồng nhân đã lấy để vô dùng một lòng chào nó bông bún với mật tôi chân ô đi bông bún dương nhiên là cách đa chụp một mình cái này ra nái đang dùng mấy đang chìa mạch ma thế nó bông bún dương ba không nhiên là bây bà hay bảy ní bà dùng mưa tới bên đất mưa tới bà bảy ní cứ sạt bảy lôi lôi để bảy bảy đây là chun chiết chân bà cứ chun chiết chân cái phải ở phụ bảy nưng nè bông con dương bà cứ miền là cận nè miền ấy đang hà dùng mình giang na giang đây đây bà miền cận nè và chu một chu ấy nè bông con dương bà cứ miền cận nè cháu mới tên cận nè và bây giờ mình đang ní ní bà anh đang giang mạch ở thật si rư gõ miên ca là vô lấy nó bông bông rơi mất rư gõ màu sâu cho thôm chết mà cho thôm chết ấy bà cứ xông do làn thông anh phong bà không tục chăng bà làn tình ổn lùi cho nó bông bông dương mà bà này cứ làn sri tùm nước mùi kêu nó bông bông rơi mất tới chân bà xông bình chết cứ do mập lòng cháu mình đang thà nhẹ này do mập lòng cháu thế bà cứ dương đăng tờ rồi dân ấy cứ lòng cháu đang phải giúp mình nè bông con bảy mươi tuổi chuẩn bà hãy chuẩn ba đầu màu thôi cà sai tua ở nơi vì liều mong đập môi lá này bà bông con bảy mươi tuổi chuẩn bà ngày này cứ chết ngày sáu ở thì thấy buồn bà khai bị thân á ở năm tỷ buồn mà thấy bảy nhá bông con bảy mươi tuổi chuẩn nơi trong ba thôi cà sai tua trên tỷ cần đào việt sai hay thật nơi trong ở trong nói ở phum các ban hàng chướng không sầm ráo sau trần tria khai phải riêng nhá bông con bảy mươi bà cứ đại mệnh tên bà bông con bảy mươi đã bớt sân chi school là mẹ ở dân này chui comment phá phong bà trong ba đã mình tăng thay ở dân này mẹ ấy đấy là bông con bảy mươi tuổi chuẩn bà ở cứ dân này phù số ở bông vẹt lạ lệ giờ phnom penh pi a xu cao bẩm mũi đập bẩm mũi nhé bông con dương
bà hay nhưng bà miền trung ngon có trong ngon là su từ hàng mặt cách hàng ăn tàu về bà cứ nơi chợ prom đại nơi sinh hai con đấy bà trong bà chỉ mà tàu từ tam prom đại mình bà cứ khơi nhiều miền bong ôn prochia buốt ở Việt Nam bà cứ quật mình tam phơi trăng tê bà khơi quật tam phơi viên trào mình tên á bong ôn mình tôi chun mình đang tham mua hai đấy đấy bà cứ phơi viên chợ sinh hai ở bậc hàng hàng không sống đáo đấy bà cứ phơi viên trào mình tên bà ấy trong bà tàu mà những khơi nhà tam phơi viên bà cứ miền mặt tàu bà proi là hết á bong ôn mình tôi chun hay mình coi chia buồn miền mũi bà cứ cành lo hàng xem mặt cách chợ phong đan cái lo quật đằng ngặt lười chăng lấy đi bà trong bà tàu ban ở chung riệp chun tao đó là xem mặt cách bà xong ở quật chui vào đất mưa phong hả Càng pull. Bà bông ôn premier chun complete chui xe chạy lại đầm bay bắt đầu pour miền chun từ đó là mà cha lan xong ở cột mà giờ lan vĩnh bà sài nhá bà làm đi hay nơi cái đào về sài bà bờ mình mà giờ tới mười mười giờ hơi tới cái đào họp bà nghe như cứ liên đằng tên là trái rồi dùng này nè bông khôn bà cứ đằng ta rồi mình rui tê to là vô pour cái lệ thong ở bây giờ màu mà ô nữa bông khôn rồi mình bà cứ giờ trả mà ô hay bờ mình mà giờ tới bà cứ nơi cầu vật các bạn bà cứ chung ngày phải chia cả là lâu đây đấy nhé bông khôn rồi mình chun bà cứ nơi trong ngày phải chỉ là lâu đấy bà cứ ti tăng ở đây là rồi dân ở Sri Thông Nương Mikrương ấy giờ mà cho cháu đấy cứ nơi trăng ở trong mà chờ phum các bạn hàng chướng không sống ráo sọc chân thiết khai phải riêng bông bông bình mật tư chấn hay nơi về li tham ấy cứ mau đập mùi mình mang đập mùi là hà lợi phải chia mau chật đập pi hay bông bông bình mật tư chấn bà ngày này cứ chia ngày sáu tìm một thấy bún khai mỹ thôn ấy ở năm pi pon mà thấy bảy bà ở khi ông bà đầu thôi cả sai tua này đầm bây giờ chạy chun pour miền hay ở có đôi chi ở mà chả lán bà xong bây giờ tôi quên phong đó bọn ông về mà tôi chuẩn bà cứ mà giờ lan quên phong hay mình đang thả chả nâng tại bao na hay mau bị na hay mau bị này đấy bọn ông về mà tôi chuẩn hay bà tam dương phần đất mưa bà cứ tam dương phần đất mưa nè tập tập hiệp chia sẻ đây nơi lại nhà ti tăng cả hai nơi thằng mục rồi dân ní cứ miền bậc cắt lương ở trong nôn bay phân nụ nó bông bông rồi mà đánh ở bờ tam ở bị bờ nhóm nhạc sái nhóm nhạc sái hay thua bờ nó tam cho nó bắt thua bờ tàu bia là trắng bà anh ấy cứ sinh nhà ấy cứ đồng bay bình chuyện ha đợt ấy cứ dương đây cả đào bà anh ấy cứ dương quy lên cả đào đó bông bông rồi mình dương ở đập lương chia bún đóng chia mông chia can ấy đồng bây giờ ca pi công ơn mục hàm nó bông bông bình mật cứ buôn đồng bà anh ấy và tam và tam và vượt khi ông bà đã thua và đã đi viện nó bông bông bình mật nơi pi mềm chẳng hạn bà tự đặt cây đặt là ấy